Be 'di'r gwahaniaeth rhwngthoch chi a Phlaid Cymru? Wel, da ni'n cychwyn o'r pwynt sylfaenol. Mae peth iach a naturiol i genedl wedi cael mwy nag un plaid wladgarol. Oherwydd, synwyr cyffredin ydy derbyn nad oes modd un blaid gynrychioli'r mudiad cenedlaethol yn ei gyfanrwydd, yn wedig a'r mudiad yna'n tyfu ar garlam, fel da ni'n gweld, ar hyn o bryd. O ran yr gwahaniaethau elfennol rhwngthon ni a Plaid, wel, mae'n ddigon amlwg i bawb bod Plaid wedi gwiro cryn dipyn i'r chwith dros y blynyddoedd diwethaf ac yn blaid sosialaidd i bob pwrpas erbyn hyn. Ac yn blaid hefyd sy'n dueddol o ddilyn pob sgwarnog ffasiynol sy'n codi ben yn y byd ac yn amlach na pheidio, dydy'r sgwarnogod yma ddim yn faterion sydd o bwys nag o ddiddordeb i drwch yr etholwyr yn gyffredinol. Felly mae eisiau gwrthbwynt pragmataidd i hynna i gyd ac dyna di rôl gwlad ydy cynnig yr wrthbwynt yna. Dyda ni ddim yn credu mae gwladwriaeth sosialaidd ydy'r ateb i Gymru ac yn wir y bydda hynny yn groes i'n hanian ni fel cenedl a dweud y gwir. Mi rydyn ni rydw pwyslais ar yr unigolyn sofran yn wneud dewisiadau dros ei fywyd ei hun, ond yr unigolyn yna hefyd yn cydweithio, chydweithredu yr unigolion ar sawl lefel yn y cyfieithas ni a thrwy'n gwlad ni hefyd. Da ni'n blaid, fel i'n dweud, blaid pragmataidd sydd yn rhoi y pwyslais ar ydy'r syniad yma yn un da, ydy o'n un ymarferol, ydy o'n diweithio yn ytrach na dilyn unrhyw ideoleg arbennig.